mate kopine thana si puthe pini. Athe kechengsi neli itum along kevang kethe kedi itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan thangnat pi pajir move sitame ladak Arnam Langpi havar Deopani constituency Madhuram Terang 1952 aningkan pen dak establish lo, bonsitame penang an akethe kedi atum ladak vangvelang. Bonsitame pini arni abangke neli ning aklong pen ning non na neli thang si puthe, neli mang nong ke hima lo na abangke reng lo lam ningje neli thang si puthe. Athe sojong ilitum along Doctor Tuliram Ronghang sir CEM Karbi Anglong Autonomous Council ilitum akengri vanglo. Kadokave ning arong kedi. Athe pi pulo alangli Karbi akhei pen chenglok kaprek jam prek jam akhei aphan kachinghon ke alangli kechengsi athak longsi do. Laso kamunthi damsi nelitum APHLC pen chenglok, Congress pen chenglok, kaprek kaprek ahamphang ason pen chenglok, tame akehai Doctor Tuliram Ronghang sir akejapon alongsi itum chipa-okdun long ke itum akopai lo pusi chipudamlo. Lasi neli kopine ning arong thu-ong ma kopine kaningje dam mate itum kachingki chethan dam chokche neli do-an sitame neliphan diya pon doksi neli akehai kethe keding atum aphan ta choningri ponlo. Lasi ilitum Karbi akhei akari ason ke ilitum ke kadokave ta be chilo, lake neli ningje tang-e ta nangnelo. Lake matro akehai Doctor Tuliram Ronghang sir alangli pensi ilitum aphan evanpipo. Lapen non kedamtang an sitame Karbi Anglong kang along development pen chenglok kaprek kaprek akeme asai anke non ilitum thekdam longlok, bang kaprek aphan pudam thai avelo, kaprek aphan ningjedam thai ave, lake matro Doctor Tuliram Ronghang sir keja keme ajoinelo. Kali ma kalang rat atum? Kali ma kalang? Non langdam sinang, ningkan ko-an pen lone, Borpung Tarapung atovar, atovar sitame kacheleng atovar thangnat ta ave, neli ta damver, kadokave ta chinilo, bonsitame non neli gari ta dam-un. La komat ajoine, matro Doctor Tuliram Ronghang sir ajoinelo. Kali ma kalang rat atum? Kali ma kalang? Kalang kedi, lahai ning kachingsamdan kethekdam long ajoinesi nelitum Congress party pen sitame chi-osi alangli Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon Team Karbi Anglong along chipa-okdunlo. Lasi non nanglitum athengno neli la-an lam kejai rek sitame kehaidet ke matro alangli nelitum a-Karbi akhei mate hamphang akhei along arjap lu ajoinesi neli kaningje dam hai chot. Kali ma kalang? Di. Lasi pini arni pen ke sir neli nanglitum aphan neli labangso Madhuram Terang arong asar neli methang amatlo. Lasi labangso arong along sitame penang an akesung keboi do, dak pen ha, pine, Balijan an sitame kacheleng atovar ta ave, bonsitame non abangke akehai Doctor Tuliram Ronghang sir ilitum along vanglo, itum kechunji ason ning pinangne ajat ason ta longji. Kali ma kalang rat atum? Kalang di. Lasi neli aphi sitame neli along nangcherapdun. Ma'am, ma'am. Je, gadau. Nelitum. Pine bindo, APHLC pen. Kedua man thako. Nelitum hedi. Dak Arnam Langpi aphan. Hini senji aphan pu nelitum un-an nelitum laso dak itum dode samse chepaduklo. Je akehai Tuliram Ronghang sir keklem kedam along nelitum ta cherapdun longji mene pu. Non alanglitum lo kengkam nangchilolo. Nelitum ning samping ne to itu imang dong dolo ne kopi dong dolo ne itum thangnat chipudhe. Nelitum ning arongpik. Lapen nelitum jopang nangpang thang tame itum kachingki thang kosonsi itum dak Arnam Langpi ahavar tame keklem kedam ponji ma pu. Athe anani pen sitame nelitum akehai kethe keding atum hadak kevang ipu nelitum ning ipok ta mathalamde. Bonsitame alangli Doctor Tuliram Ronghang sir ning keme pen ajok alangli ilitum along vanglo. Lapen puthot ilitum ajat nangne alanglitum along vanglo. Lahelo neli ning kangsamne. Kachingki thang ta nelisi kevang nangji ma, nanglitumsi vangji ma pusi neliphan nangkarju. Bonsitame Alangli Doctor Tuliram Ronghang sir, Team Karbi Anglong ning keme pen ajok alangli kengkam ilitum along thangnat pimode sitame ilitum along nanghumrilo, ning sampiklo. Lasi ilitum keklem kedam along chokche le do-an sitame akehai sir MP, akehai ex MP, akehai EM sir atum tame chunilo. Nelitum aphan nijapon pametu, nelitum aphan sitame tovar ijapon pametu, nelitum kaike nangtum si arjap plugi. Lasi nelitum lam tame ningje olo, lasi angdi isi pen kadokave ta arjap pesna, ning karong jimak lang sna. Arjap pet pe ilitum akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphai atum choro re une, lasi choro vek ni. Tuliram Ronghang zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Chorolo. Lasi nang